Soğuk algınlığı genellikle burun tıkanıklığı, hapşırma, öksürük, boğaz ağrısı ve hafif ateş gibi belirtilerle ortaya çıkan yaygın bir virüs enfeksiyonudur. Rinovirüsler gibi soğuk hava virüsleri neden olur ve kişiden kişiye temas veya havadan bulaşabilir. Soğuk algınlığı genellikle hafif seyreder ve genellikle 1 ila 2 hafta içinde kendiliğinden geçer. İyileşme sürecini hızlandırmak için dinlenmek, bol sıvı tüketmek ve semptomlara yönelik ilaçlar kullanmak faydalı olabilir. Ayrıca el yıkama ve hijyen önlemleri soğuk algınlığının yayılmasını önlemeye yardımcı olur. Bu soğuk havalarda ve kışın gelmesi ile birlikte sağlığımıza dikkat etmeli ve kendimizi iyi muhafaza etmeliyiz. Bilmediğimiz ilaçlardan korunmalı ve doktor tavsiyesi ile takviye almalıyız. Kendinize ve ailenize iyi bakmanız dileğiyle kalın sağlıcakla. Sıkı giyinin, üşütmeyin.